Ntawm no yog xov xwm tshiab tshiab hnub no na na, xws li peb tus phab ej Kws Lis Nuj Nplhaib na, tus no tsis yog leej twg, nej ntsia nej yeej paub na, tau los yuav niam yau nyob rau sab teb chaws Nplog rau hnub ntawm no. Hauv lub ntiaj teb no tsuas muaj Nuj Nplhaib thiab Lub Ntxawm ib leeg xwb. Txawm Ntxawm raug dab tsov coj lawm los Nuj Nplhaib yeej hlub Ntxawm thiab tseem mus coj Ntxawm rov qab los tsev. Tab sis hnub no na, hnub no mas tsis zoo li hnub ntawd lawm na. Hnub no mas Nuj Nplhaib yuav niam yau na qhov no na. Hauv peb lub qab ntuj khwb no ces tsis muaj ib tug txiv neej yuav zoo los dua ntawm Nuj Nplhaib. Hnub no Nuj Nplhaib twb tseem yuav niam yau mas dua ntawm Nuj Nplhaib lawm mas tsis muaj leej twg siab zoo los. Kuj tsis muaj dab tsi thiab, uas thov zoo siab nrog phab ej Kws Lis Nuj Nplhaib na uas tau niam nkauj mos ab tshiab na, ntshe yuav muaj siab mus ua neej heev li los yom. Txij hnub no mus ntshe phab ej yuav tsis nco Ntxawm li lawm.